Abaibori b'omwana bw'emiaka ya igatwa korwa ase ensemo eria y'echibubi egotoka ewodi ya Gesusu nigo bare nomoichano omonene magega y'okonyora omwana obo gakwete. Nigo bakagerete buna omwana oyio nigo anywete matogisi gose eriogo riria rie chiombe, na goteba buna tibamanyeti ekererete ogokwa kwaye na oyokorete gekoru kenga buna ekio bono ase basabire. Eserekari gokora obotuki bwa ime, gose nomonto omobeterereti konywa eriogo erio, gose nere bwerusetie obogima ere bieka. Nigo nonye nabo egekorwa ekio kiagosire eamate eyio ase baganirie obokonyi ase obwango korwa ase eserekari. Bori mami, ngocha ore? Nkamotebia, Omwana one, tiga ndemere ring'iche saa saba ya botuko, inche na amabere twaye amaranga. Chigoika chinsa ibere, omwana one agaka esimi agantebia omwana ominto okure, yarenge igo. Ekero are konywa eriogo nonya narenge. Nigo aminyogete akang'etania ake igo, akarusia egento korwa omouko, ngakaga na egento eke bakorasiba, akaong'otera ekero agochia gotuguta echuba, nari nkonyora na esumu. Ngotenena gaki omwana oria onyure eriogo ng'a ogotokonya, nkarigereria nkarora omwana omwabo bare na abana bande bankaa, nkabarangeria nkabatebia onye naminyoka omwana oyo onyure eriogo. Bakaminyoka gocha, na omwalimu onde eki noyo arenge akaba omosamaria omuya, bakamobwata bakamoira mission. Korwa abwo banyagitari mbarengeo bakamoira ichuni buna mwaigure, chibesa chigasabu chikabura, bakamoira chenero, chinsa nke igo togotebiwa ng'a omwana oria osirire. Bono gaki namayianda are ase omochie oyo, ekero okorigereria nabo ogosinywa egento ogokwana, ase eng'encho omogaka bw'engeria iga akwete, emiaka yaerire gochia magega etari meke, agatiga abana aba iga basugumire obogima, boria obokong'u amo na mama omwabo. Etarenge buya omwana oyo akwe ase chingaki echi iga, mama omwabo amoganetie age kobarure are are nabarabwo, arorire ng'a obarusirie ase obong'werere. Bono beteneneire bare kwerigeria banyore na kende bae mama omwabo. Nabo Magega y'ekomiti.